Masigi footballer asidi smart haibidi yengbada phajarami aduga magi nungsinabি girlfriend adudi masa khara noirammi aduna miyamna hairammi madudi masigi nupi asi nanga sanade mangwandagi hena phajabi nupi ama phangpham thoki amasung upgrade tau haina loina na nupi aduda miyamna gold digger haibidi paisa pambini amasung nipa adu nangi oibada matik chadi haina su hairammi masigi wa mayam asina magi punsi wakhalda ayet pa nungaitaba pirakpana maram oiraga masigi L'Oreal gaubi nupi asina magi Instagram account adudagi photo sing delete amasung account adu private tauki adubu masigi nipa Declan Rice asina miyam da yam siengna haiki madudi ngasi aina karor talagasu magi nungsinabi girlfriend aduna mana karisu laitringai matamdagi nungsinaраklibani academic tagi phautan thorakhi career pumloi rurabani adu oiragasu magi nungsinabi girlfriend aduna mabu thadokhide haina aduna ngasi aina mabu thadokhibata taragadi ai asi prithibida khwaidagi pukchel pikpa oijabata thiba mi ama oigani haina footballer Declan Rice na haiki